Ini adalah kiriman video dari Mas Irwan di Kebumen, Jawa Tengah. Beliau sudah memesan 2 unit mesin ini kemarin di pertengahan Mei 2025 ini, langsung dipakai ya. Nah ini kata beliaunya memang sangat-sangat membantu sekali untuk pencucian kedelai, produksi perharinya 200 kg ya. Ini adalah penampilan realnya seperti ini ya, sangat-sangat membantu sekali ya untuk para pekerjanya ataupun kita sendiri.